عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أحب أن يبسط له في رزقه, милла валахьа шен рицкъанца шорто хилийта лууш, وينسأ له في أثره, шен уьймар яхха хилийта лууш милла валахьа, فليصل رحمه, гергарлонаш дӀатийсалахь, аьлла пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам. Шен рицкъанца шорто хилийта лууш верг милла валахьа, шен уьймар яхха хилийта лууш милла валахь, гергарлонаш дӀа а тасай леладе боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ينسأ له في أثره бохучун маьӀна хӀун ду? يؤخره في أجله, то есть хан яххор ю цунна аьлла, иштта маьӀна даьккхина Ӏеламнаха. Цхьаболчара يبارك في عمره, беркат дар ду цунна хан чохь аьлла. И гергарлонаш лелош вара аьлла, беркат дар ду цунна хан чохь. 5-6 шарна ца даллуш долу хӀума АллахӀа беркат дина, кӀеззиг йолу хан чохь дайтур ду цуьнга аьлла, иштта маьӀна даьккхина Ӏеламнаха. Цхьаболчара боккъала а хан яххор ю цунна аьлла АллахӀа.